Shalom. Aˬ ve awˬ viˉ nyi chaw pa teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ laˇ. Chehˇ sha cawˬ sha, ha lehˬ dawˇ sha, bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh a cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ miˬ ha pa 14 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon chaw a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 36, ka naˉ 26. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ leh dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ cawˬ la piˇ tuˬ yoˬ. Haˉ pui hk'e heh ve nawˬ hui ve nyi ma htaꞈ ngaˬ yuˬ baˬ leh, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha a loˍ. Chaw yaˇ chaw chaw neˇ daꞈ jaˇ ve leh meuˆ daꞈ jaˇ ve lehˬ, awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma aꞈ kehˉ neˇ daꞈ leh meuˆ daꞈ ve lehˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi taw taw neˇ daꞈ leh chi taw taw meuˆ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ miˇ ma hpehꞈ kaꞈ, teˇ g'aˇ ve a loˍ teˇ g'aˇ ve nyi ma htaꞈ hk'a biˇ shiˍ maˇ g'a. Ca shiˍ peuˬ maˇ g'a. Teˇ g'aˇ ve a loˍ htaꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ ca te maˇ g'a. Hk'oˆ hk'oˆ chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ le. Roˉmaꞈ liꞈ 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn chi htaꞈ aˉ nyi shawˉ k'oˆ aˉ leh le. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve law. Chi pa taw awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ ve a loˍ teˇ g'aˇ hk'a biˇ shiˍ tuˬ lehˬ, laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ heuˆ daꞈ ve teˇ nyi aꞈ taˍ leh, awˬ meuˇ meuˇ chehˇ mawˬ la chehˇ mawˬ la leh mawˇ la htaˇ, shiˍ la meuˆ la htaˇ, oˇ htaˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ ve laꞈ haˉ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Mawˇ la leh meuˆ la leh teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ g'aˇ na g'a jaˇ-oˬ k'oˆ htaˇ, gaˬ mawˇ la leh suh yaˇ gaˬ la-oˬ le. Oˇ hk'e htaˇ teˇ suhˍ teˇ shaˍ hpehꞈ la ve. Chi k'o ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ shiˍ daꞈ meuˇ daꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, aˬ htoꞈ ma ve loˍ la law le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ nyi ma awˬ suhˉ loˍ ve law. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Yeˍsaˍceˍlaˆ liꞈ ka naˉ 36 ka naˉ 26 k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ piˇ laˇ k'oˆ ve, haˉ pui hk'e heh ve k'oˆ ve chaw maˇ na yuˬ puiˉ ve nawˬ hui ve nyi ma awˬ ta, awˬ shaˍ hk'e ve nyi ma k'oˆ ve chaw, na yuˬ puiˉ ve nyi ma piˇ laˇ, na yuˬ puiˉ ve nyi ma nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'o, nawˬ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na maˇ na ve k'oˆ ve chaw, na yuˬ puiˉ ve nyi ma chi awˬ hk'aw lo ngaˬ shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve. Chi pa taw na yuˬ puiˉ ve nyi ma maˇ heˆ k'o, nyi ma awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te yuˬ maˇ g'a, ngaˬ hui gu maˇ g'a. G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ tuˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve nyi ma awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ k'oˆ laˇ k'o, nyi ma awˬ suhˉ oˇ ve chi hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ le. Nyi ma oˇ ve lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o meuꞈ ve shiˉ ve, hk'aˬ hk'e ceh ceh le k'oˆ k'o, Chiˇ mvuh liꞈ 69 ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ, aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'o aˬ miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e le. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ poˆ tawˆ la ve hk'e tawˍ maˇ g'a tsuhˇ maˇ g'a ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve. K'o nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha caˉ daꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, taˇ heꞈ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pa tawˆ la ve. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkawˇ yuˬ tawˆ leh haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ pehˍ piˇ tuˬ ve, ngaˬ shu htaꞈ teˇ pun heˍ caˇ k'o awˇ pun k'awꞈ hpawꞈ piˇ tuˬ ve, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ taˇ ca tawˍ la, ngaˬ chi hk'e te tuˬ ve tehꞈ Saˍkehˇ k'oˆ ve. A shu tawˍ g'aˇ le. Chi ma ma taˇ te neˬ nawˬ ve awˬ tehˬ awˬ miˇ ma k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ na. Nawˬ chi ma ma taˇ te neˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ k'o yawˇ na tuˬ maˇ heˆ. Awˬ lawn k'o yawˇ nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ-oˬ ve Saˍkehˇ chi, mawˇ jeˬ teˇ hkawˇ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ tuˬ ve, k'o k'o shu a heˍ caˇ ve k'o ngaˬ awˇ pun awˇ pun hk'awꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve, nyi ma oˇ ve a shu kaꞈ ca tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka naˉ 23 leh 27 awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ tcuh yaˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ g'a haꞈ g'awˇ ve, yawˇ g'a meuꞈ jehˇ ve, shu yawˇ htaꞈ haˉ pui baˬ ve, shu yawˇ htaꞈ jawꞈ ve, suh hawˉ suh hawˉ suh caˍ naˍ caˍ suh hawˉ nawˬ hawˉ ve hk'a gaˬ kaꞈ, G'uiˬsha hk'aw ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh hkehˍ te ve le. Aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e ceh cawˬ hkanˍ te ve le. Yawˇ nyi ma awˬ suhˉ pa hawˬ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ teꞈ tuˬ yawˇ chiˇ aꞈ ve, hk'aˬ ma tuꞈ hkanˍ ve, hk'aˬ ma haꞈ g'awˇ ve, hk'aˬ ma ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ laˇ kaꞈ, yawˇ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Taˇ ca chi teˇ hpaˍ k'o yawˇ htaꞈ ca tawˍ maˇ g'a k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o yawˇ nyi ma awˬ suhˉ pa ve nyi ma tu jaˇ-oˬ ve. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 1:21 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ pa taw maˇ suh sheˍ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon teˇ ngaˬ te tuˬ yoˬ. Ngaˬ jawꞈ laˇ ve hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ ca kawˆ. Hk'aˬ ma tawˍ laˇ kaꞈ ngaˬ maˇ na. Nyi ma chi teˇ ceuˬ hk'awꞈ g'a ve le k'o, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o, chi pa taw, 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ peˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, chi pa nyi ma awˬ suhˉ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nyi ma pfuhˇ ve, nyi ma tu ve, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh te gaˇ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ nyi ma awˬ suhˉ yoˬ. Chi hk'e le ve G'uiˬsha a caˉ daꞈ leh te piˇ gaˇ ve nyi ma ngaˬ hui k'awꞈ maˇ cawˬ k'o, nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa sheˍ ngaˬ hui. Nyi ma awˬ peˍ ceh tiˉ sheˍ. Nyi ma awˬ suhˉ maˇ pa ve chaw teˇ g'aˇ k'o, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui k'awꞈ ce k'ai tuˬ sheˍ. Nyi ma awˬ suhˉ pa k'o, neˇ haiˬ beˬ ve hk'aˇ suh kaꞈ maˇ k'ai. Chi pa taw G'uiˬsha ve biˇ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve nyi ma loˍ ve nyi ma oˇ ve g'a laˇ k'o, chaw yaˇ te ve taˇ heꞈ aꞈ maˇ shuˍ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve k'oˆ ve chi, awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve awˬ lawn hk'aw g'a mawˬ ve pa taw, nyi ma awˬ suhˉ htaˇ hehꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a ve law. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha paˇ neˇ lo a shaꞈ teꞈ ve, mehˆ k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, ngaˬ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve hk'e lawˬ hpehꞈ ve, nawˬ hui ngaˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'o, nawˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw lo a pehˉ meuˇ te yaꞈ cuˇ leh k'oˆ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Liꞈ hpu g'aw ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ leh bon lawˬ ve, bon ca ve chi teˇ hpaˍ te chehˇ laˇ mawˬ k'o, yawˇ nyi ma awˬ suhˉ pa leh G'uiˬsha ve a loˍ hpawˇ lo k'ai chehˇ-oˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve 15 ka naˉ 22. Teˇ pawˆ pawˆ-ehˍ na ve maˇ heˆ, a ciˉ ciˉ-ehˍ na ve maˇ heˆ, hk'a biˇ na yuˬ ve, na yuˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ tuˉ tanˇ tuˬ aꞈ kehˉ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Chi pa taw nawˬ hpu shi hk'aˬ ma taˇ kaꞈ taˇ nawˬ G'uiˬsha ve hkawˇ na yuˬ-a ve maˇ cawˬ k'o nawˬ maˇ biˇ sheˍ. Yawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ chaw teˇ pawˆ-ehˍ na yuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, teˇ hkuˇ liˇ-ehˍ na yuˬ ve k'oˆ ve maˇ heˆ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ hk'a biˇ na yuˬ ve teˇ ceuˬ G'uiˬsha a loˍ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o hk'a ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ miˬguiˬ aꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, nawˬ hui aꞈ kuˬ yuˬ ve G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve hk'e nawˬ hui g'a daꞈ kehˬ ve ceh 1 Peˍtruˆ ka naˉ 1 16 awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ veuꞈ k'aˇ kehˬ te veuꞈ leh kehˬ te chehˇ puiˉ jaˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve hkawˇ aꞈ na yuˬ leh te ve aꞈ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha tawˍ ve k'o maˇ te, G'uiˬsha k'oˆ ve k'o te ve, tawˇ pa haˉ nyi mawˬ g'a ve teˇ maˬ g'a k'oˆ k'o, Daˍyeˍlaˆ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ gaˬ ve oˇ kaˬ lo shaˍ caˍ piˇ ve, yawˇ hui maˇ caˇ shaˉ hoꞈ taˇ ve taˇ tuˬ taˇ caˇ, chi maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve. Awˬ tehˬ awˬ na shaˍ oˇ ve maˇ daꞈ kehˬ keuˉ a laˇ k'o, keuˉ a ve maˇ heˆ, mehˬ ve caˇ ve daꞈ ve kehˬ ve yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve pa taw maˇ caˇ ve. G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve k'o daꞈ kehˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha hkawˇ aꞈ maˇ na leh a shu yawˇ a lawˬ te k'o maˇ daꞈ kehˬ k'oˆ ve. A shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chaw daꞈ kehˬ k'oˆ ve chaw, veuꞈ hpu k'aˇ hpu veuꞈ leh teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ miˇ maˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ aꞈ hk'aˬ ma na yuˬ le k'oˆ le, oˇ ve hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve ceˇ Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 5:16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ ha hpu sheh k'ai ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chi hk'aˬ hk'e te shiˍ hpehꞈ tuˬ le. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh a shaꞈ teꞈ, sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ teˇ ceuˬ chaw te ha te ve, caˇ ha te ve, k'ai ha te ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ laˇ, maˇ cawˇ laˇ k'oˆ ve shiˍ leh laꞈ haˉ dawˇ cheˆ g'a ve. Awˬ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve maˇ te, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve maˇ k'ai, a chi te maˇ na maˇ te, chi k'ai maˇ na maˇ, chi maˇ yuˬ cawˇ, chi maˇ te cawˇ, chi maˇ k'oˆ cawˇ, maˇ yaw cawˇ tehꞈ, awˬ lawˉ peuˇ dawˇ pawˍ la ve chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ beˆ maˍ laˇ chehˇ ve. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkehˍ nyi leh k'awꞈ dawˇ nyi leh te a doˇ venˇbaˆ hk'aw lo ngaˬ hui ce k'ai tuˬ cawˬ ve. Yaꞈ taw G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ k'o lehˬ maˇ te k'oˆ ve chi Yoˇsehꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve. G'awˬ hk'aˆ ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ, g'uiˇ g'aꞈ g'uiˇ hpaw e ve, awˬ leh meuˇ k'o htawnˍ hk'aw gaˬ e kaꞈ teˇ chiˉ maˇ heˆ. Maˇ te na ve aꞈ maˇ te ve chi G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ pa taw, chi hk'e maˇ k'oˆ cawˇ mehˍ, chi hk'e maˇ yaw cawˇ mehˍ, maˇ te cawˇ mehˍ tehꞈ a shu yawˇ nyi ma hk'aw dawˇ pawˍ la k'o, oˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Hkawꞈ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:16 awˬ hk'aw lo, awˬ shiˍ aꞈ nyi k'o awˬ cehˬ aꞈ shiˍ hpehꞈ ve ceˇ. Daꞈ ve awˬ cehˬ k'o daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ k'o maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve, maˇ daꞈ ve awˬ cehˬ aꞈ daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ, daꞈ ve awˬ cehˬ aꞈ maˇ daꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve k'oˆ ve chi, nawˬ nyi ma hk'aˬ ma taˍ kaꞈ taˍ, nawˬ hk'aˬ ma hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ, nawˬ ve taˇ heꞈ ceh nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve. Chi taˇ heꞈ aꞈ k'oˆ chehˇ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi, taˇ heꞈ aꞈ nyi k'o yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ laˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve leh maˇ teh ve laˇ, G'uiˬsha loꞈ ca laˇ maˇ ca laˇ k'oˆ ve chi, yawˇ tanˇ ve luˬ ve aꞈ taˇ nyi, yawˇ bon yehˬ k'ai ve aꞈ taˇ nyi, yawˇ ve chiˉ peuˬ teˇ nyi te leh hkawꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ aꞈ nyi. Taˇ heꞈ aꞈ nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ chi awˬ shiˍ hpehꞈ ve mehˍ, shu mawˬ chehˇ ve mehˍ k'oˆ ve kaꞈ, shaˍ tiꞈ teˇ tuˬ loˍ ve hk'e awˬ leh meuˇ suhˍ maˬ teˇ maˬ lehˬ, chaw yaˇ a loˍ maˇ te, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 1:10 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve chaw yaˇ nyi ma cawˇ tuˬ k'oˆ leh yaw leh te k'o G'uiˬsha ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ceˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chi chaw yaˇ dawˇ cawˇ ve yaꞈ nyi te chehˇ ve chaw yaꞈ nyi awˬ celebrity k'oˆ, yaꞈ nyi celebrity k'oˆ ve chi ngaˬ hui online awˬ hk'oˆ social media awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui te ve shu maˇ dawˇ cawˇ mehˍ k'oˆ laˇ k'o, shu dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ te ve shu Shu ceˬ yuˬ-ehˍ shu dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'aꞈ te ve aˬ, shu dawˇ cawˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ. Nawˬ te ve htaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ yonˍ g'a tuˬ ceh tiˉ loˍ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui te ve htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yaw ve te ve k'o, shu maˇ dawˇ cawˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Shu maˇ dawˇ cawˇ laˇ leh nawˬ htaꞈ maˇ shawˍ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Nawˬ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ te ve pa taw, G'uiˬsha paˇ awˬ nawˬ chehˇ ve pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ-a kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, nawˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ chehˇ taˍ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ ve dawˇ cawˇ ve hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh chaw yaˇ ve a loˍ g'aꞈ te k'o, awˬ leh meuˇ k'o, chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw nyi ma pai puiˉ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve awˬ nyi cawˬ ve, nawˬ htaꞈ taˍ nehˬ laˇ ve awˬ nyi cawˬ ve, chi pa taw chiˇ mvuh laˇ kaꞈ taˇ ha lehˬ k'oˆ ve, ngaˬ bon maˬ k'o teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ chehˇ leh, chiˇ mvuh laˇ kaꞈ suhˍ nyi, taˍ nehˬ laˇ kaꞈ suhˍ nyi k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve suhˍ nyi k'oˆ chaw maw maw maˇ hkanˍ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve chi maw maw teˇ co-e ma chiˇ mvuh laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yawˇ nyi ma sha leh, yawˇ leh nawˬ awˬ kaˬ lo awˬ bon cawˬ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, nawˬ htaꞈ ha lehˬ k'oˆ laˇ ve, yawˇ leh nawˬ maˇ caˉ daꞈ maˇ teˇ nyi gaˬ k'o, nawˬ a yeˇ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ te ve a nehˉ yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ sheˍ. Yawˇ chaw yaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˇ teh k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a shaꞈ teꞈ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ-oˬ k'o, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ a va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ ma mvuhˇ hk'a hteˇ gawˬ leh zuhꞈ mehˍ hk'a mehˍ cawˬ taˍ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ te chehˇ peuˬ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve te leh teˇ nyi ma a shaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, G'uiˬsha ve biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ htaꞈ maˇ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve a loˍ te htaˇ hehꞈ awˬ bon g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui teˇ te maˇ g'a. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a peu-eˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve la ve a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ, a hk'e le luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve g'a veuꞈ g'a deh ve loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve hk'aˇ suh maˇ ha pa k'ai tuˬ awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve teˇ pawˆ le le G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca puiˉ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ pa taw ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ. Chehˇ haˍ naˍ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve hk'aw gu na-e laˇ ve hk'e, yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ hpehꞈ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ G'uiˬsha nawˬ geh chiˇ aꞈ laˇ htaˇ yawˇ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ le le uiˍ la daꞈ la chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ coˇ caˇ leh henˇ jawˬ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ bon hk'a dehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ leh sheh k'ai piˇ ve bon hawˉ lo, co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh chehˇ ha cawˬ sha ve caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ yaˇ cuˬ shi fuˉ ku nyi g'a hpehꞈ ve haˍ ve g'awˇ ve chaw tuꞈ ve hkanˍ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui teˇ hpaˍ kuˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ g'a ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve nyi hk'aˇ suh leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon biˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ te tawˆ piˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve hk'e, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo te peuˬ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.